Job Maangi. Miamana omorike ito Job Maangi asorboti ururekiranu korwase Kaunti ya Nyamira. Abateneneri bechi wodi anene ase Kaunti ya Kisii ni gobagi keiri okoranda wechi nguma igoro yech form chech Bursary echo chigendrete kwenanwa ase abantu eyemagega yensemo yabakoli mirimo ase chisaiba anene ase ensemo ya mwembe imemuche busongo baba kubekwa byara magayo musako mutindi gokorwa kubwatikana net form echo bolimo chigendrete kwenanwa muri keitonde mo Stephen na Manke. Chinkuma chechi Bursary chechi skuru chitali chiekene chabire chikoranda ime vinyoro. Wetero musako mutindi orauna babisabe Kaunti ya Kisii ime Kisii Central Ward nigo gati ababwatani korwa chisaiba chia mwembe babwatune chifomu echo nago ikigwa segeta seni kya bosongo. Narangeli kunomo admin ontebinga chifomu chia chakire koni guchio bolimo. Yagera narangeli abasikali bane twali gichinchera twagora chifomu ororo yagera twabwato mungwano wi. So abantu baitu bali bagendererete kungainunga chifomu chia sokire ochakera bono igane chisaiba bali mokoni kamuranje. Abamuranisi ko bali ko baligi mogotoka moko mukeriwe getambo kerekana namono. Joshua Oire ward administrator nigakwene kibuna umuroberi bwo kwenanwa gwechi fomu chia visio mugavana Kisii Simbarati turachaka bene asamenye basabiruko bamaiso mbali ananigu nabakora barase binyoro bakorusya na gonchokana na chifomu chie county chitabwenereti watanga asire kirase muna county yenyene terasoki chipasali chifomu chipasali undi bwensi ora atoke kagosoki chifomu echo okongaina abana incho kubasaba chibesa okoboko gweseka no gotambe igakobwatu nande mugeguli chikoli inene mono korengana ne county act ne serikali nuere muregeta maiso gochakira mo chief nimbwata ba enforcement bana gaiga ane tubwate police goikoiru kotini ogambigwa maneri chiko yoko ibera abana inchi ekora chifomu nchira kora kekeke nchira soka iko timo ngainwa kababa remereri nimba tobogima bwakongire murigete chibesa lakini bono murigo chinyora gwetire cyber ntobastanga serikali chifomu chabire tayari moche moichorito saini moyo guchibesa abakonyi babagambi na baraboni go baene kirimbabe maiso kwenekia obolianania asterietaria chifomu chie Kaunti ya Kisii mboli go chikobao asa balimo bagikeri gubokongu ali gusaba bamenyi banyaura location na Kisii County asobwagare baba balemereri baganye mugavana witana cha soki Bursary chiae ninga kiara chisoki na chilonchi ero manyene digere bamanye gochioya igo bana inchi nariko basabanga mwayerera kogenda chisaiba kungainwa kona kogora chifomu echo ekero chiraike ndobeke jibarasa intu abanyene tubatangasire nechi Bursary echinchi base chobis cheito nechobis chomo ward admin ase chirabe chikoyigu naende tuwa verify nyuma mutarachirani fomu chia county government jira so kijira jije tio jibati serial numbers andi manga chiarwa wanyanya anjwa chia chia 3 to manya namba ngapaka ngaja nyanjo wanyanya sanja to manya ngaja jio wanyengio nganyo to manya ngaja jio wanyengi stawni to manya ngaja jio warajo namba ngapaka ngaba tuara chia no majoka gabre ntuga se tunbuna wajibu kijira buya no saini work ani ndolko ule besa inju no basainire kero cha chirbono no dole igo gwansira rero murante ne inega iga ai muno gotoka ko kurusti form chigoko niria banta se saipa yago igo kobwatu na kumuke uri chiko goikera bono chifomu chechi Bursary chigenderete kwena no nchiri cha bajumbe cha CDF na chiri cha visio mo women representative ko reporter ya Ndizi kurugeta steni kya banyimbo kya busongo